Hoy te presento los switches Gateron Milky Yellow Pro B2, unos switches lineales muy populares por su suavidad y estabilidad. Necesitan 50 gramos de fuerza para activarse. Tienen un recorrido de 2 milímetros de activación y 4 milímetros en total, con un fondo de unos 63 gramos. Vienen lubricados de fábrica, lo que les da un movimiento fluido y un sonido cremoso. Además, tienen un diseño mejorado que reduce el movimiento lateral y garantiza hasta 50 millones de pulsaciones. Y si usas luces, su carcasa translúcida difunde muy bien el RGB. En pocas palabras, son switches cómodos, duraderos y con un sonido increíble.